Nyo ditanam surang atau tumbuah batanaman. Itu nan kacang balimbiang. Nan gadih bantuak tu lo, itu nan banyak kini tiok sabanta baselfie, bamangko nah badan tu. Ka bungo madok sinan ambo ka masuak tadi, baselfie jo lai baru. Nyo mangko jo lai baru. Ado gadih kini rancak dilabuah, Bu. Rancak dilabuah tu sapantun bungo kacubuang. Kutiko tampuak lai bagatah, wakatu badaun rimbun, babungo di ujuang rantiang, ditanai daun nan banyak. Urang gatie jo jari manih, di salo sanggua balatakan, Bu. Awak dipuji tiok ari, badan disanjuang tiok cacah. Bumi bulek alam bapaliang, jikok iradaik mangandaki, kok kucuik bungo nan kambang. Tampuak nan taguah kok nyo layua. Kok lareh digoyak angin, Bu, jatuah baserak ka alaman. Urang tundo jo sapu lidi, baguluik masuak palambahan, badan ndak paguno lai lai. Rancak sasaatnyo, Bu. Ndak tadayo urang saisuak jo kulik garaman manih itu doh. Dalam nan paralu, isi nan sangaik penting. Bialah buruak asa elok, kan itu pituah Dek Sari. Kami nan bujang-bujang kek di zaman ambo, bialah buruak nak asa elok. Ya, ah, tu kini tu. Ah, kalau itu tu pituah awak siko tu, Bu. Ya. Kalau mbuak balai baru, luruih jalan ka Kuranji. Bialah buruak asa guru. Bialah capuak asa guru, tiok bulan tarimo gaji. Iyo tu. Nah, itu doh, Mak. Ado lo urang ka manggaji awak iko, Mak. Kalau mbuak ka balai baru, luruih jalan.